Okay. Yeah, hi guys. How are you doing? Yeah, na me Zakataka. I just finished watching podcast wey Basketmouth do with Nedu Wazobia. And I was like, wow. The interview was like shocking to me. Basketmouth say him and AY no be friends. They were never friends for one day. So I was like, ah, ah, how you go come out publicly say two of una no be friend? Because I been dey see their two do program during that 95, 96, that time. So I don't know why e come come out today. Come talk say their two no be friends. It was a big shocking to everybody. Well, we get wetin he talk. He talk say a lot of people dey misunderstand wetin be friendship. He and AY dey for the same industry. Doesn't mean say dem be friends. Say he and a lot of people dey the same industry. Dem fit dey greet, no be say dem be friends. Wey friend, people wey him call friend, na people wey be say you go fit rely on, and those people go fit rely on am too. People wey be say you go fit carry problem meet, dem go give am solution. Those people go bring problem come, you go give them solution. People wey be say dem go fit share one or two ideas together, e go lead to success. Friendship na somebody that will never let you down, that will always be there for you, and somebody that will fill in the gap when you are not there. So na that person him dey call friend. No be say we dey live for the same area or the same house or the same street, or we dey work for the same place. Wey be say we dey work because say we dey for the same area, come be say we be friends. No, we fit work for the same place. We are colleagues. Yeah, we may be working in the same company. Na colleague we be. Na true say we go dey see every day. We go dey greet, we go shake hand. No be say we be friend. Because e get things wey I go get for what things wey I go get, wey I go carry for mind now, I no go fit tell you. Show say you no be my friend. So we live for the same street, we live for the same compound. No be say compound, no be say we be friend. We are neighbors. So these are the things he tried to explain. I come check, I come say, well, it's true. Because a lot of people dey misinterpret friend and people wey dey your niche from friendship. Now you see person now, maybe you and him greet or e dey live for your street, you and him greet, shake hand. How are you? Good morning. You say, how fine? You waka go. You don take am say na your friend. No, no be your friend. You and him dey work for the same place. Una come out, come work in the morning. Una greet, una do work together. In the evening, everybody go house. Una dey talk for office. No be say na your friend. No be your friend. Say una be colleagues. So a lot of people misinterpret it a lot. So he come give, okay, na him dey ask am wetin come be the reason wey una two dey quarrel. He say e get wetin the guy talk for him back, e get wetin he talk wey he hear, and na the thing make am. He come look finish, he come say, well, person wey go fit do am this kind of thing, you no need to keep am as friend. That 2006, he stop to dey communicate with, sorry, he stop to dey communicate with AY. So according to interview wey AY do last month for Chike, yeah. So na him he tell Chike say e get one deal, work wey he work for Basketmouth. That's AY o. Say e get, AY say e get work wey he work for Basketmouth. So after finishing the work, say he no get money to eat or he no get money to do one or two things. Na him he come say, okay, oga, like this wey be say I no get money, abeg give me money, pay me the money wey I work for you, that kind of thing. Na him Basketmouth tell am say he no get money, that kind of thing. So na him AY come vex, come call the main person wey the the main person wey get the occasion, tell am say, "Oga, wetin happen? Wey una never pay money for the work wey I do? Shebi una say una like work wey I do. Why una never pay the money?" Na the person wey get the occasion, wey do occasion, come talk say he don give basket mouth the money already na. So na him AY call back basket mouth say, "Oga, these people say dem don pay." Even the person wey AY call, wey do occasion, even call basket mouth for say, "Shey you say I never pay you?" Say the MC dey call am say he never pay am. Wetin dey happen? So that's maybe basket mouth come vex from there. Come say that means you no trust am. Say how you go go dey call person for him back, that kind of thing. So e come be like say na betray, e betray am. That is where basket mouth start getting angry. From there, na he tell am say make e no come close to am again. Their two friendship don end. You know, that kind of thing. So, because I notice something, say basket mouth no dey come AY live show. Why AY too no dey come basket mouth show? Because these two guys na legend. They are big men. They are great guys in the industry. They don give a lot for the public, to the people. And true true, these two people una don grow, una don mature. I believe say una don mature for this thing wey una dey do. You guys need to come together and make amends, because una children no suppose to come dey see this kind of fracas wey dey go on for internet. Because even, okay, I even see where AY wife comment, tweet on all the video where basket mouth say their two, me and AY no be friend. Why? It's so painful. It's so painful. So please, you guys need to work things together. You guys are great guys. You guys are great men. You guys need to work things together, come together. You guys, see, bitterness, bitterness, no, they no dey take am go anywhere. Why do we have forgiveness? Why do we have forgiveness? If there's no wrong, there can't be any forgiveness. See, if na true say una two, nobody go come tomorrow come beg person money, but everybody still need each other. So far you dey this world, you dey this life, everybody need each other. Yes, you need each other. So you guys need to try and amend, see how you can work things together. You guys are great guys. You guys are great men. Because I love you guys shows. I dey enjoy una too. You guys are, despite the show sef, you guys are great guys. You people have given so much to the community, to the country. You have given so much to the country. You guys don raise, both of you don raise men. Both of you don raise guys for the industry. You people know, you guys are legend. You people don't need this kind of things. You people don't need it. I know say maybe I no reach to dey tell una, but I believe say una need to reconcile, because if there is no wrong, there won't be any forgiveness. So please, guys, you guys should try and amend, forget about the problem and move on. You guys are great men. So, my advice to Bright, I know say Bright, you be nice guy. Please, don't ever say this guy. No, I no see anything wrong, no matter what. No, you no suppose to come talk say this guy, you and him no be friend. It's so painful. I no go say insult, but it's so painful for you to talk that kind of thing. Because I listened to AY interview, I still see the atom of respect the guy dey give to you. True true, I no go lie. AY is still giving you that big respect. He still want that friendship. He still want you. He still want to amend. He want to amend. Maybe he has accepted that he wrongs you. He want to amend. He want both of you to come together. The guy really like you, and I see say AY na somebody wey no like problem. The guy no like problem. I can see it in him. Na kind of guy wey no like problem, because the way wey he take dey answer that interview show say he want that friendship, he want you, he want to amend. If you even dey still even dey call you my boss, my oga, show say he still respect you no matter in level, in capacity wey he dey, he still dey call you my oga. Show say he respect you. Please, you guys should try and amend, make peace. There's nothing better or sweeter than making peace. When you make peace, say you go dey free. You go dey very, very free. Abeg, Basket Man, you are a great guy, you are a nice guy. Please, you talk say if una see sha, una go greet, but no be say una be friend. Okay, It's okay. You guys should just try and work things together. You guys are great men. Now I just say make I talk. That's what the little cent I think I can add in that video. Okay. I love you guys. Please follow my YouTube channel, Ezeagu Nkezi. Follow my Facebook page, my Twitter, my TikTok, and my Instagram. I love you. Support me so that I can grow faster. YouTube say I need to reach 1,000 followers before I go start to dey do podcast. I need to dey do podcast for YouTube. I never reach the 1,000 wey dem dey ask me to reach. So please, guys, follow me so that I can build my YouTube channel. Okay, I love you so much. One love.